tig tuaj txog Hmoob lub zos nyob puag pem toj siab, lawv hais tias lub zos Tsua Siab no. Tuaj txog no mas lub zos no kuj xis nyob kawg nkaus. Los txog ntawm no los pom Hmoob lub nkauj npua, Hmoob yug npua coob kawg, yug plaub tsib tug, tiam sis maum npua tsis muaj dab tsi pub, maum npua toj siab dhau, tsis muaj dab tsi pub, npua yuag kawg. Kuv mam coj nej mus saib rau Hmoob zom zeb os, tuaj pom Hmoob zom zeb, Hmoob pab noj zom zeb. Me tub, koj noj ncuav puas yog? Koj me muab ncuav koj noj. Pais hauv, koj puas kam pais hauv nej lub tsev? Lub niam tais, nej zom zeb los? Pob kws nplaum pob kws txuag? Nej zom ncuav los? Nej zom mus rau tsawg leej noj cas zom ntau luaj? Nej qhov twg tuaj zom ncuav no? Nej lub zos hu cas os? Los hu Tsua Luv no. Zoo kawg mas, lawv hu Tsua Luv no muaj lub qhov tsua hu Muaj Luv, cas lawv hu li ntawd? Zoo kawg, zoo siab tau tuaj pom nej zom ncuav. Muaj ib tug tub hluas, tus tim no yog koj tus tub los yog no? Twb twg? Koj tus tub os. Nquag kawg yom. Muaj zog, puas tau muaj hluas nkauj los puas tau muaj poj niam? Mus nroog los. Muaj zog tas tas, cuab ceem tib si yom. Zom zeb ces yeej cuab ceem li no. Ntawm no yog tuaj saib Hmoob zom ncuav na. Tus tub zom rau, tus niam rau, lawv zom ncuav hais tias me nyuam coob coob ces lawv zom peb thoob nkaus. Ib thoob txoj hauv av no twb zom tag lawm, ho ib thoob ces nyob rau lub zeb loj tom no na. Coj mam coj nej mus saib os. Thoob no ces twb zom tag lawm. Ncuav pob kws Hmoob tseem tseem cov no. Lub no yog lub zeb loj, mam mus nug ua cas nkawd tsis zom lub zeb loj tom no thiaj mos. Muaj ob lub zeb nkaus nyob rau hauv lawv lub tsev no, xab phob lawv ua lub tsev rau zeb zom ncuav thiab zom pob kws Hmoob thiab zom es hauv qaib thiab zom es zom mov kuam. Tus niam tais, yog nej tsis zom lub loj tom no? Ces ob leeg ces zom lub me tom no thiaj zom tau. Ub, cov ncuav ntxim qab kawg yom. Tus tub hluas puas sab os? Yog muaj hluas nkauj tsis sab. Cas ho tsis yaum tuaj? Tsis muaj hauv zos no. Hauv zos no es tib xeem no los? Ho peb xeem tab sis lawv tsis nyiam yus. Zoo nraug nej, cas tsis muaj yom. Peb muaj ib co ntxhais coob coob nyob nram nroog tiam sis ntshe tsis txawj zom zeb, ntshe nej tsis nyiam heev lauj. Lawv tsis nyiam peb kuj nrhiav tub. Yog cov nyiam nyiam zom zeb tuav cos li nej mas peb nyiam ua vauv kawg os, peb mam li nrhiav tuaj. Koj puas kawm ntawv? Tsis kawm. Ces pab tawm pab cov laus ua teb los. Niam tais, koj tus tub no tub thiab tsi os? Tus tub hlob thiaj nquag nquag yom. Nquag nquag ces thiab loj ces tiav hluas nraug coj mus yuav nyab rau os. Ntshe lus tsawg tsawg os.